Oke lo guys, welcome back to my channel di Moruday. So kali ini gue pengen ngebahas yaitu Switch Gateron Smoothie. Nah jujur nggak ada yang spesial, nggak ada yang unik, nggak ada yang baru buat Switch Gateron Smoothie ini. Tapi yang bikin menonjol pertama itu ada di harganya guys ya. Gateron Smoothie ini harganya di 3.900 per Switch-nya. Seperti biasa, Gipsmark ada jasa loop dan juga jasa film ya. Loop di 3.000 per Switch, film di 1.500 per Switch. Nah, so karena dia di harga 3.900, jadi boleh banget kalau gua bandingin sama Switch 3.000 lainnya seperti Gateron Milky Pro dan juga JWX Splash Brothers yang sama-sama long pole. Nah, ini unik ya, menurut gua dua ini yang bisa gua bandingin lah nanti. Oke, cuman bakal gua bahas dulu intro dan speknya ya. Seperti biasa intronya sih Gateron Smoothie ini ya Gateron baru, Switch baru yang menurut gua termasuk ke kelas budget di 3.000-an. Cuman lebih naik sedikit lah ya daripada Milky Pro, daripada JWX Splash Brother. Ya naik sekitar 500 sampai 700 perak gitu ya. Nah, jadi kenaikan 700 perak itu apa yang bikin berubah? Nah, ini kita bahas ya. Menurut gua pertama ada di ini dia diffusernya guys. Jadi Gateron Smoothie ini sudah pakai diffuser, sedangkan Switch budget lainnya nggak ada diffusernya ya guys. Diffuser ini ya gunanya supaya RGB-nya makin bagus, RGB-nya bisa tembus di diffuse ke atas gitu ya. Makin bagus lah buat warna RGB-nya gitu. Kedua juga Switch ini sudah double stage spring ya, dan juga sudah long pole. Jadi itu yang membuat Switch ini naik 700 peraknya menurut gue ya. Dan dari segi kualitasnya gue udah coba ketik ya, gue udah pakai sehari, gue udah coba ketik, memang kualitasnya bisa dibilang lebih padat, lebih solid dibandingkan si Milky Pro ataupun Splash Brother. Nah, nanti itu kita bahas setelah sound test saja. Oke, lanjut ke spek seperti biasa ya. Ini nggak ada yang spesial, gue langsung cepetin aja. Speknya dia ini linear, terus long pole yang dimana total travel itu ada di 3,6 mm. Standarnya total travel itu 4 mm. Jadi kalau total travel 4 mm artinya bukan Switch long pole gitu ya. Housing semuanya full POM. Bottom housing, top housing, dan juga stem full POM. Springnya 22 mm double stage yang warna gold ya, gold plated spring. Terus juga sudah pre-loop dan 5 pin dan juga support LED ya, LED SMD. Oke, itu aja guys buat speknya. Nah, kita langsung aja sound test dan nanti masuk ke reviewnya ya. Nah oke guys, gimana kalian udah dengerin sound testnya di MKC75? Yang pertama itu gue ada dua sound test ya. Yang pertama itu cuman pakai case foam tapi pakai POM plate ya, non flex cut plate dan juga non flex cut PCB. Pakai gasket, strukturnya gasket ya, bukan yang top mount buat MKC ini. Kedua, sound test kedua gue pakai full foam, yang artinya ada PE foamnya. Gue jujur langsung aja pilih, gue lebih suka yang full foam buat MKC. Kalau buat kalian yang nggak terlalu suka poppy, yang agak lebih sukanya yang lebih muted dikit, bisa coba case foam aja, udah bagus juga suaranya. Gue juga pilih POM karena Switch ini POM, jadi ya pengen aja semuanya POM biar serasi gitu ya, sejalan suaranya. Buat yang kalian yang belum tahu, POM itu material yang agak plastik gitu, tapi dia menghasilkan suara yang cenderung ke arah soft clack ya, bukan dry clack, bukan yang clack jedar-jedor. Nah oke, langsung aja kita bahas ke review ya guys. Tadi udah coba, gue juga udah pakai seharian ya Switch ini, jadi gue bisa jawab lah buat ngasih reviewnya udah valid gitu ya. Pertama yang perlu kalian taruh mindset itu, Switch ini ada di 3.900 loh guys, 3.000-an Switch, budget Switch ya, yang berarti bisa dibandingkan sama Milky Pro maupun JWX Splash Brother. Terus Switch ini juga sudah long pole dan ada diffuser. Nah, Switch yang budget 3.000-an ada long pole itu menurut gua nggak terlalu banyak ya, terutama buat di Gipsmark nggak terlalu banyak, cuman ada JWX Splash Brother. Jadi ya dua ini bisa gue bilang saingan lah gitu sekarang. Nah, kalian bisa lihat ya, jadi memang bannernya si Gateron ini mengklaim bahwa Gateron Smoothie ini
memiliki silky smooth typing feel dan juga keystroke without pressure. Nah, ini bakal gue jawab sekarang. Gue udah coba pakai seharian dan bener ya guys, ini nggak dilebih-lebihkan, tapi memang gue setuju dengan kata-kata silky smoothnya ini. Typing feel dia bener-bener smooth, mungkin karena memang materialnya yang full foam, jadi full foam itu cenderung bakal menghasilkan typing feel yang bener-bener smooth gitu ya. Dan juga pre-loopnya dia udah bagus banget. Switchnya ini nggak ada spring ping ya, nggak ada spring ping, nggak ada spring crunch, nggak ada scratch ya. Kalaupun misalkan nih dibandingin sama Mocha, SWK Mocha ya, jadi SWK Switch itu bener-bener terkenal kondisi stoknya yang menurut gua paling perfect sejauh ini. Kalau dibandingin sama SWK Mocha, jelas dia si Gateron Smoothie ini masih ada sedikit spring crunch-nya guys, dikit banget. Tapi ya kalau dibandingin sama Mocha yang switch-nya bisa dibilang perfect gitu ya. Malah gue bilang kalau misalkan ngomongin soal scratch, si Mocha lebih ada kedengeran friksi scratch-nya dibandingkan si Gateron Smoothie. Ya jadi Smoothie ini dibuat di 3900 udah menurut gue bagus banget ya guys, GG banget ini switch loh. Smooth-nya bener-bener smooth. Nah terus juga ya itu typing feel tadi ya, jadi memang gue klik itu dia bener-bener smooth. Keystroke-nya itu maksudnya diklaim ya keystroke without pressure, jadi dipencet itu bener-bener ya kayak enak banget lah, enteng banget gitu guys, kayak nggak mencet, nggak butuh tenaga banyak gitu. Dan jelas memang switch ini bener, springnya itu mantep banget. Jadi memang mulai dari Milky Pro nih, Milky Pro seperti ini, Gateron itu menurut gua salah satu strong pointnya itu ada di typing feel-nya guys, Gateron ya, untuk Gateron. Terutama di bagian springnya itu yang bikin switch Gateron tuh enak banget buat di typing feel. Dan memang di Gateron Smoothie ini enak banget ya. Milky Pro juga springnya sebenarnya enak banget guys. Cuman sayang Gateron itu nggak jual springnya doang, gue udah pernah nanya gitu ya. Nah itu untuk typing feel. Kemudian langsung masuk ke suara. Suara kalian udah denger sendiri, memang dia suaranya itu clacky tapi soft clack ya, soft clack. Bisa dibilang hampir ke creamy clack gitu ya, ada suara creamy-nya hampir. Tapi terus pitch-nya juga di mid to high menurut gua ya, dan juga tetap ada suara snappy-nya ya, ciri khas suara long pole switch lah. Nah untuk wobble stem di harga 3900 surprisingly ya guys, dia bener-bener minim wobble. Kalau JWX Splash Brother gini aja udah kelihatan jelas ya wobblenya. Sedangkan kalau si Gateron Smoothie ini udah bener-bener minim guys. Kalau dari 0 sampai 10 bisa gue kasih nilai dia ada di 8,5 sampai 9. Itu udah tinggi banget ya buat switch di 3000-an. Terus terakhir, apakah butuh di reloop? Menurut gua sih nggak perlu ya guys. Dia udah nggak ada suara-suara yang nggak enak. Tapi kalau kalian mau reloop pun biar mungkin lebih smooth, suaranya lebih creamy, bisa gitu ya kalian reloop. Nah ini gue udah ada coba ya. Gue udah pasang Splash Brother di huruf H dan sisanya pakai Smoothie. Kalian coba dengerin aja sekilas ya guys nih. Nah kalian udah denger, mungkin kalau dari denger doang kalian nggak begitu merasakan perbedaannya ya. Cuma kalau waktu gua klik jelas perbedaannya lumayan ketara guys, lumayan kelihatan gitu bedanya. Jujur aja JWX Splash Brother gua nggak melebih-lebihkan semuanya ya guys. Ini gua ngomong apa yang menurut gua review gue sendiri, karena gue juga jual JWX Splash Brother gitu. Cuman menurut gua JWX Splash Brother ini kayak materialnya itu tipis, agak kopong gitu ya, hollow lah. Switchnya itu materialnya agak hollow. Sedangkan kalau si Smoothie ini kalau dipencet kerasa full gitu ya, switchnya itu kerasa full, nggak hollow kayak si Splash Brother. Splash Brother sendiri kalau diketik itu bisa gue bilang bunyinya kurang konsisten gitu ya. Kalau keadaan stok ya guys, kurang konsisten. Sedangkan kalau Smoothie ini lebih konsisten tuh dipencet di segala sisi ya. Wobble-nya juga jelas Smoothie lebih minim wobble sedikit daripada JWX Splash Brother. Ya bisa gue bilang lebih enak smoothies lah kalau soal clack ya daripada Splash Brother. Splash Brother cuman kayak lebih high pitch, lebih loud, tapi dia ada suara kopong, suara hollow. Sedangkan kalau Smoothie ini bener-bener suaranya full gitu ya, keadaan stok semuanya. Ya jadi jelas kalau misalkan urusan 3000-an switch dan long pole, kalian nyari yang long pole ya gue pilih Smoothie langsung lah ya guys gitu. So itu aja guys buat Gateron Smoothie, bagus banget switch di 3000-an, di 3900 tepatnya ya. Memang naik sedikit daripada JWX Splash Brother ataupun Milky Pro, cuman kalau kalian nyari switch budget boleh coba banget ini. Kalian cobain sendiri aja biar kalian tahu yang gue omongin gitu ya. Kalian coba aja beli 1 atau 2 switch dulu cuma 6000 gitu ya. Kalian tes di keyboard kalian masing-masing gitu. Oke guys, gitu aja. Thank you and bye bye guys. See you on next video.